tečča tmest. Nebɣa ad nẓer melmi ara d-awḍent leɣramat-agi, neɣ melmi ara tebdum deg uɣram n wayen i tečča tmest-nni iɛeddan. Ayen akken i nweɛd i ccɛeb, ɣef wayen irɣan, ama d azemmur, ama d ttjur nniḍen, aql-aɣ neṭṭef-d idrimen-nsent, neṭṭef-iten-id iḍelli. Normalement, semaine-a kan tenkumaṣi. D acu i ɣ-d-fkan? D ayen i d-nrusensi i ɣ-d-fkan. Akken t-ḥesbeɣ, nesɛa 48 kilomètres n les pistes ara nseqɛed, mačči d tulya. Nesɛa azemmur, nesɛa 29000 i tzemrin ara neẓẓu, d tikka n tneɣrumt, tizemrin iɣlin. Nesɛa 61000 tzemrin ara negzem bac ad xelfent, akked ttjur nniḍen, ama d les cerises, ama d tineqlin irɣan, nesɛa 41000 en tout. Acḥal tadrimt n leɣramat-agi? Tadrimt aṭas, aṭas, mais nesɛa 341 imelyunen n dinar. 341, ça veut dire 34 imelyaren. Swayes ara nexdem. Ixeddim déjà, aql-aɣ nefka-t i l'entreprise ara t-ixedmen, tewwi-t déjà, c'est l'entreprise de GGR. L'entreprise, c'est le groupement de génie rural iwumi t-fkan, akken bac ur nettɛeṭṭil ara. Mačči ɛima nexdem les marchés, nexdem les consultations, nexdem ur nettɛeṭṭil ara. Ssmana-agi, incallah, ad yebdu ixeddim sur le terrain. Nesɛa lweɛd ad nkemmel i 6 wagguren. Ur nesɛi ara le droit ad nɛeddi i 6 wagguren d asawen. Donc, incallah, ad t-nsellek, incallah, ayen nweɛd, ayen tewɛed ddula ad yettwaxdem. U parallèlement, nesɛa une réunion avec monsieur le wali tameddit-agi. Il y a un autre programme très, très important i d-yewwḍen. C'est ce qu'on appelle le FCGL. C'est l'ancien FCCL. Effectivement, yesɛa l'ouverture de piste, yesɛa les aménagements de piste, yesɛa les tranchées pare-feu, yesɛa aṭas n leḥwal. Ur bɣiɣ ara ad t-id-iniɣ dans le détail, ur sɛiɣ ara ɛla kulli ḥal tameddit-agi, iḍelli i d-yewweḍ tameddit, à partir n tmeddit-agi zemreɣ ad d-fkeɣ le détail. Mais yeɣleb waki i d-iniɣ akka, yeɣleb-it s waṭas, aṭas. Lqasmi Muḥend Saɛid seg Tizi Wezzu.